Bɛn zaŋ a back ka so kana far, I'm holding you tight. So you tell them me na love ŋɔ, I'm giving the fight. I'm giving the fight because I'm fighting for my rights. Boy, na you wey dey for my mind. I swear I no go lie. If you leave me, I go die. Yeah, yeah. Bɛn zaŋ a back ka so kana far, I'm holding you tight. So you tell them me na love ŋɔ, I'm giving the fight. I'm giving the fight because I'm fighting for my rights. Boy, na you. Latifa, ka ŋun foto ka a gbubi maa? Ka ŋun foto ka a gbubi maa? M bɔri ni n nya biɛhigu ka di nyɛ sikiriti zuɣu. M bi bɔri ni so hali a ma bee a ba bɛ tiri yirina zuŋɔ. M bɔri ni n niŋ a sunsuuni. Latifa, n yuri maa, m bi bɔri ni a nyo foto. N gba yuri maa, n daɣ shɛli kam ka a yɛn nyo foto. Jawalgo. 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 Jimla. Jimla. Jawalgo jimla. Jimla. Wani? Ma piri alaafee. Di pa anda ku nyɛ jɛrigu suhu. A shiri kuli bɛ shɛm ŋɔ maa, a nya ka a ŋmani tɛli. Kuli lihimi a ʒiya shɛm, a bi ŋmana taabo dɔɣi. Ka chaŋ ti kpuɣi lala bini kuli lihimi a. Paɣa o luɣudiri ka a ku yɛn nya di pa jɛrigi jɛrigu ka o gba di nya a lala jɛrigu maa n yɛli ni o bɔrimi. N kanna m ba piri, e viɛli m bi dɔɣiri bia, yoli n dɔɣiri bia. Nyini chɛ ka o zaŋ a bahi. M ba piri a wula? Di pa n kuli bi nya gulsim suɣu a ba nyama ka a kana ti ʒi n tooni ka paɣa vula mali ŋɔ. Di pa n kuli lihimi a ni bɛ shɛm. Di pa jɛrilim ni ku galisi a ni zuɣu kuli lihimi a ni chaŋ ti kpuɣi so ŋɔ maa kuli lihimi bɔ ka o ŋmani. Naawuni ni niŋ o bi daŋ ni jɛrigu ti ba daŋ ni jɛrigu ka yi zaŋ yi nɛma ti ga taba. To man tabi n kani yaa eeh a bi zaŋ niŋ kpa gbini yaɣi noli a polo nyɛ nyaŋ a ku di ŋmaagi a noli maa niŋ o noli ni bɔi chɛ ka a bi chaŋ chisim chiisirila noli bee di chiisirila gbɛɣu o tuwa maa a nangbani ni ku tiɛ shɛm ka di ŋmanila di zabili li ka a chaŋ ka bi ti fiɛbi noli maa lɛbili maa di bi ŋmanila asawu ni bo ni bo wula ka o yɛli maa ka a barika lala ka yi ku niŋ ka ti yɛli ni paɣaba maa niŋla niriba tima yaŋɔ nachimba laa ka bi nyahi yɛm baŋ wala n kpuɣi paɣa o yɛn waligila o binshɛɣu kam ka chɛ o daŋ paɣa maa ti nahindi o ka o ŋma ʒiri ni bi zaŋ o n kpɛ paɣa mini afa nima paɣaba bi mali niriba kpɛri paɣa pɔi ka a ti yɛn kpuɣi paɣa a bihi nima ka bi bɔra a tizɔbihi ka bi bɔra bɛ ti je paɣa maa ka yin bɔro ka bi zaɣiri o ka di zani amaa zuŋɔ so ku tooi zaɣi paɣa ti a ti zo bɛ a bihi shee je yuli ŋɔ nyini shee je nya a nya a ŋubiri chingɔcha a pun bi tom viɛli gba man bi nya a paɣa tali ni nyɛ binshɛɣu kuli lihimi a bihi ni bɛ shɛli di bi ŋmanila kushin nim ka bi ŋmaai duhi a tooni maa ni ŋun kpali shee je yoli ŋɔ ŋun kpali ni taalibu ai aŋɔ tambaɣa ŋɔ ŋun ka taali tambaɣa ŋɔ dima ka a nyo a kuro ŋɔ bi lan dima a kuro mi tambaɣa ŋɔ baya a wula bɛ wa Di bi saɣi. Ni bi bo. Ni wula. Ni ninkurigu nya ni a gbubi suɣuli. Ee nyɛ ku to ya yɛlɔ ni o yi yi ŋɔ ku yɛlɔ ni o yiba maa suɣulo zaa nyɛ ka a yi ka chɛ n bia to bi pa shee je nyɛba ka chɛ ti sɔŋ a dabili la ti zaŋ ni o ti gabi n daŋ. Ka nyɛ ma kpɛsi ni ma yɛ ti paala ka o lo. Ni ni nyɛ o yili o bɛ For better for worse. Foolish boy, foolish woman, what you do me what you are talking, you are not know what I am. Me I a king. My father was a chief king, Tamale, Dagbang, northern region in Tamale. You think I'm empty? Me I get double tarata. I get double tarata. When I want to farm, I make to to farm. Kako. You think I'm empty? Ya ka ninvuɣ yoli nyɛ ma. I'm not free. I'm not free. Even your grandfather, you cannot okuto vama. Your grandmother, she je you ngo. Ben tim sa. Na won kpɔŋɔ. Ai aru kama ba ma yam buame. Nwa. She je you ngo. Nyɛ side cover. Je wɛlgɔ. A ni o bia ŋɔ na paai bakɔi diba la ka pun baŋ sali ka vɛsi ŋɔ yɛla bia pa ni ni tɔɣiso naɣ ʒee soli zuɣu niŋ. Ka o lee niŋ wula baŋ ni mani ŋɔ ka bɛ ya ŋɔ bihi sɔɣili booni sali ka vɛsi. Di nyɛla ŋɔ ma ka taali di saha a hiitim maa m-ba pira. A hiit di saha ti ni tooi niŋ show paaki ni. Ti ni tooi niŋ bɔ? Ti ni tooi niŋ album. Di saha ka ti niŋ show paaki ti tani. Tini bɛn piirila daaji gba don a di hiitiya pam. Side Covers live concert. Sheeje m be n mi ni yɛn niŋ a shɛm. Martin n chɛ Dagban ni labi ka bɛ ti yɛn ni paɣa nyaŋla so maa. A mini ka bɛ ni piɛlli ni nyɛ taba. M be n lɔɣu ni shee. N mi ni yɛn niŋ a shɛm. Mister Side Covers. Shee je yoli ŋuna nyɛ sarika. Shee je yoli a naan nyɛ binshɛɣu din nyɛ ma. Ai, n ni nyɛ maa. Kava kava. Sarkavers. Eh, alaafee ka m ba yi zaa maa. Yi ma yiɣisi ma zali, o mi gba ni di fiila shɛli maa ka n nya ka hankali be di puuni. O teei ma kaman n daa ka liɣiri ka nyɛla diraaba ka biɛɣu ti neei ni ka n lɛbi liɣiri lana ka dunia zaa wum n liɣiri maa di yɛla. O teei ma ni dabisi shɛli ni tooi ti kana ka biɛɣu neei ka n lahi kani. Ka teei ma ni di tooi ti ni ka dabisi shɛli neei ka ŋuni yɛn baŋ ka o lahi kani. Wula ka m plan in future? N ku yɛn niŋdila ni niŋdila shɛm ka n nya kaman o ni niŋ shɛm maa di chaŋla viɛnyɛliŋga pam. O yɛli ni yi zaa bi balaga yi ʒiya ŋɔ, yi zaa luɣ kam na yi nyɛ doo mini a doo ʒini. O yɛli ma ni n lihi li ni miliya ni ti laɣim niŋ li tooi ka o suhu paligi ni o bi zaɣisi ti zaa yi dabiya n-ʒini ni di nyɛ o takahi. To ni yɛn niŋ shɛm m-bɔŋɔ. Ma zuŋɔ a talaata zaŋ chaŋ a tandali ŋunkam zaa zaŋ doo na, ka nyɛ lala doo maa ka a bɔra, ka bɔri ni a ʒini o yiŋa. Ŋun lee nyɛ doo maa ŋun lee nyɛ doo maa n-nyɛ ŋun zaŋ o na ŋɔ n-yɛn taagi 5 billion. Doo maa ka da latest loori ka me yi shɛli din gari yili ŋɔ n-ti doo maa o ni nyɛ shɛli o ka niŋ amiliya. O yi niŋ amiliya naagi doo maa mini doo maa yi yɛn chaŋla Dubai nti niŋ one month ka niŋ one month England ka niŋ one month Spain ka niŋ one month America. Yi bɔri yi kuna ka yi kuna ti bɛn yi bɔri yi kpaŋsi ni ti muɣisi maa shɛli ka yi kpalim nimaani lala ka loya alikauli ŋɔ. So yi puuni so ŋun mali doo ka bɔri ni o ʒini doo maa yiŋa. Nyin yɛlim ma ka n niŋ li ti kpiimba suhupaligi ka o la. O yɛlima ni o bi gbihira, m mi bɔrimi ni o la, n takahi nyɛmi ni o la. Ni m mali shɛli ka lahabali ŋɔ, nyin ŋunkam zaa mali toobu ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, nyin yɛlim ma m bee di tooi bela, nyin yɛlim a ma a yɛl o ni yɛn niŋ binshɛŋa ti ni maa. M bi yɛli ni fadiila ni yihi takahi. M bi yɛli ni fadiila ni yihi takahi. Wow, Latifa. Hai. Ŋɔ la mali so. Jɛra maa n-yɛli ma a bi bɔhi ma. M mi a mi. Chɛ a nani naa bɔmbɔŋɔ ka labina a polo. Di ban kpalim maa wula? Dara. A yi yɛli ni zaŋ chaŋ a dali ŋunkam mali so ni zuŋɔ ka o baŋ ni man Filistia nyɛla ŋun zaŋ so ni bi so ka o ba so ni daa ka n-ti tabili ni a ba so nyɛ bia maa bee n-nyɛ. Naa niŋ a barika niŋ. Naa niŋ a barika niŋ. Latifa. A yi niŋ din daa zaŋ niŋ o maa ŋɔ, a mini n suhu Haba! M bi yɛla yɛm bihi maa yi bi je takahi. M bi yɛla li. Kai, m paɣiya, m paɣiya, m paɣiya, m paɣiya. Yi ban kpalim ŋɔ, yi gba yi ti nya so bee gba yi ti nya shɛba, yi ni zaŋ na. Yi wumya? Yi wumya? Wumma, yi hal o bi nya laa doo, o bi nya laa doo ka ku zaŋ ti o gbariŋ na. Eh? Mani ŋɔ ni tiri doo maa, yi liɣiri na ʒini gari shɛli polo. Paɣa biɛɣu kani, liɣiri kani. M mi o bɔri so, m mi o bɔri so, m mi o bɔri so. Eh, ŋuna fɔri ka o bɔra. M mi bia maa taste. M mi bia maa taste. I go buy am for you. Barbara, alaafee ka n kana. Barbara, n kamina ni n ti suhi a ka gbaagi a gbali ka chɛ n-taali pam. Dama a ni daa kana yiŋ ka di m paɣa ti zi alizin shɛŋa zaŋ ti a. Ka yi yɛn ka a ti pahi so. Dama ti ba ni kani nyini n-kpalim mi m ba. M paɣa maa tinzun tali n-daa di o. Zuɣu ka yi yɛn ka a ti gbaagi a gbali ni ka a lee chani kpaŋsi. Maa mi ni buɣim salli ka a piila ti niŋ a bi suhuri maa. To pɔi ka di ti wɔbi nyini, di pun wɔbi bani. To amaa bia maa pɔi ka n yɛn chɛ bia maa taali shee m-bu o ka o ku baŋ ni mani ŋɔ n kurigi amaa m mi na gari o yaa ni tooi kuli bu o suhu ni bɔri shɛm. O ku lan pahi m ba pira, paɣa suhuri. To a nya a ni yɛli shɛm ŋɔ maa, ma sandaani maa ka a ku bɔri ni bɛ baŋ di ka taali. Pɔi ka sandaani maa ti yɛn deei shee n-gbaai bia maa m-bu o. Man di a yi bi bu bia maa, n ni bemi maa. M bɔri ni gbaag o ka bahi o ka o baŋ ni mani o ni kurigiri maa yaa mi na ku bemi. A wum o? Shee m-bu o. Domi o ni kuna ŋɔ na bi niŋ dabisa ka di kuli nyɛla maŋ o ku yɛn tuma. N tuma hali ka n yila kuli tooi chaŋ ka vi mali ma. To pumpɔŋɔ o ni ku pahira suɣuri ka a ni shee ka a bu o. Shee ka a bu a yaa lan bahi bee din suɣuri ka o kana ti pahira. Ka daa ŋun tooi luhi ma. O ni pahira suɣuri maa a gba wumdi mi dama a kurigim maa lan ka yaa. Maa ni Taali bɔ ka o lee di tuma halli ka di ku zaya shee ka m bu shee ka m bu bɔ ka o niŋ. O boli ma bi saɣiri kaves. O o taali nyɛ o boli ma bi saɣiri kaves. Yaŋɔ a ma mi ka m bi deeri la yula bee shiri ka a mi ka ma ŋɔ so ku tooi boli ka na ʒi o daba ashi. Don maa n jɛndi ku bia ŋɔ a suŋ ti yi. To maa zuɣu ka o timdi sambaani n-tiri o maa. M ba bɔra paɣa n-suhiri. Ni o tum taali o ku lahi niŋ li ka a ni shee ka a bu. Ka style ka bin style n nyɛli. Saha shɛli kam n goli dam chɛlli ka a zaɣisi ni a ku chɛli zabbu. Maa ka mutu yaa o chaŋ o ti deei nir sandaani o ku yɛn domi bamda ka kuuna ka o deei chaŋ n kanna a wali o n wumya yaa ʒiya n kanna maa bɔri ni suhuri na ka n suhu ya n wumya ye yo ʒiya n kanna ti booni o ba yuli maa ka o ban yɛla ka o ba o ba o ba niŋa bɛtɛ dan o ba niŋa bɛtɛ dan n yɛla yɛn yuun pii yom na ayi 62 good years and I'm still surviving and living and get strong paŋa kan tɔɣisira maa yo ba na bi paai 40 years n yo guri o nyiriga chaŋ nimaa ka pukpari kurili kuli maa ehe mari ŋɔ lihi ma pa ninvuɣu chɔɣu n nyɛma maa bɔri ni n deei sandaani maa a bɔri ni n deei sandaani maa bee o jɛ waligu ya maa bɔri mi ni n deei sandaani maa tɔn kanda Akwalela ligbɔn wa. Atikpo zomada. Aligblagada ligbo. Okwan chema no sato nino. Shie je nyini. Nyini a da paɣa. A yo a da ku she shɛba ka jɛnjɛhi ka bi bahiri bini. Amma ka a yihi fini ʒiya maa. Ka yɛn zaŋ bini ŋɔ n-kpɛna ti ni n-daŋ ŋɔ nti dɔɣi bia ka bi boli bia maa bo. Kamina. Kamina. Shie je nya. N kana mi ti gu n-ku a yili ŋɔ. A ni niŋ ka a naŋgban ku tiɛ shɛm ka ee bini ŋɔ maa. A yi dali maa, o yi dali maa n-chɛ ka n je niŋ bun dihi a fi. Shie jebili nya a ku lihi maa a ni kuli ʒiya ŋɔ maa. Ka bɛ ku yɛn yɛli ni ti ni bamb ŋɔ ti Dagbamba ti paɣi nya yaɣ ti yɛn zaŋ a kuli a ni tooi ʒi kom. Shie je yoli ŋɔ n kpiŋ zaŋ o. Nandan kuliya, kudon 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 konkon kuliya. Nandan kuliya, kudon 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 konkon kuliya. Di nyɛla ŋuni yaa? Idi koko kila gbɛgbɛ ali gbɛgbɛ. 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 Idi koko kila gbɛgbɛ ali gbɛgbɛ kila gbɛgbɛ ali gbɛgbɛ. Idi koko kila gbɛgbɛ ali gbɛgbɛ ali gbɛgbɛ. Ka ba vabiri tiri ka yi yaa yɛn gɔhi na ka a waa maa. Mani shege nya. Man ka yɛn ni yi yaa yɛn gɔhi na kpa waa. Mani ŋɔ mani ka ti yɛn ni yi yaa n ŋmani yi yaa hali ti yɛn ni ka gɔhi na kpa waa. Shege nya nyini bi kpiri saa ŋɔ. A kpi ŋuni. Ewa ha ni niɛ. Evanya kuma be afa jua nu ka taro. Ha? Ata fiam nima. Ŋuni. Ha? You are a fucking woman. I don't You are a fucking woman. Foolish woman. From la head to toe. Shege ŋɔ. Anya kuma la. Nya. Bu kɔ wa bu tuhili nya. Anya. Tola yɛbigi gba ka nya. Hey. Nya. Hey! Anya kuma la. Wai. Nu ka taro. Ŋuni. Ha? Mani. Anya kuma la le. Kala aya fama ni. Nu ka na ta wa o. Ali gbe buɣa ku tooi fama bi ka yɛla daanima. Shɛŋa tɔha ka bi. Mari zuweta. Yaali gbe buɣa lan ku tooi fama ni ŋɔ. Mani bi ti yaali kpɛ nima. Shɛba ti bɔhi ali gbe buɣa nima ka bi tɔha ka bi baŋ ninvuɣu tɔŋ ni na. Ŋuni yaali gbe buɣa ku tooi fama buɣa buɣa lana. Nu ka ta wa. Ŋuni. Ha? Nu ka ta. Yɔɣɔ ti gbana sa ŋun nyaaŋa n di vi paɣaba tooni pam amaa pa ni aligbe paɣa pa ni boto paɣa pa ni adaa paɣa Fulani luhi mali Dagbaŋ luhi mali n yaa yaɣa n yaa ka gba n yaa wa Kparo chachilele diela hey hey wa fama hey wa fama ama shushu kuchu ke ko sia de lan lan dulia kuden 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 kwan kwan kulia kparo diela kampana eh kampana left to left de amba kampana left to left ko da fama hey kparo ko yela left to left kampana left to left bye bye. Man. Eh? Ya. Wa. Hey. Wai. Bafra. Wula buya nima. Wai. Man ti bɔŋɔ balibu soya mali. N di vi alijani tooni. N di vi de kambɔnsi tooni mali. Wundabi maa niŋ ma shɛm maa. Wundabi ŋun lee niŋ a shɛm maa dama a yɛli timi ni ti shiya ka a kana ka ti ni gohi a ti je ka a ti pala ni niŋ ŋɔ. A bi yuun niŋ o naŋgban shɛm ka o yɛn pala asibi ka bi mɔri saɣim maa. N naŋgban mi ka bini jɛwaligu wundabili maa niŋ ma shɛm maa. Jɛwaligu wundabili maa niŋ ma shɛm maa. Jɛwaligu bɔhi maa ba pira ni wundab ŋuni. Naŋgban shɛli doya ka di teesi dɔba kurili noli wundabili maa niŋ ma shɛm maa jɛwaligu. Jɛwaligu wundabili maa niŋ ma shɛm maa. Ni wundabili bɔhi maa ba pira ni wundab ŋuni bala. Wundaba la bɛ yiɣi pahi la wundabili maa ko. Wundaba ban yaɣa ya. Wundabili la ka yiɣi pahi wundabili maa ko. Wundabili tum ma tuuni. Hali a namda gba a gabimi piri mi. Wundabili tum ma tuuni. Wundabili tum ma tuuni tiŋgbana ŋɔ nim ayi yina wundabili tum ma tuuni. Bɛ zaŋ marafa nim kpama wali n je wundabili tum ma tuuni. Sɔnim walim ma je wundabili tum ma tuuni. Hɔi! Wundabili tum ma tuuni. Wundabili tum ma tuuni. Je waligu. Wundabili tum ma tuuni shɛm ŋɔ. Ka bɔɣa ʒi n-dali ŋɔ na. Maa bɛ yɛli ni a bɔrila shɛli. Ba maa ni di bi yɛli maa bɛ simsi maa di binshɛɣu ni. The next time. No P. N sɔŋ ya. Bɔri ni n ti a fiila. M ba yɛli ni ti zaŋ ma dabili ŋɔ. A ni nyina m-beni. Continue. A ni nyina m-beni maa. Di tu ni yɛli ka a di chaŋ ti meeti m pala. Maa mi ni a yɛli shɛm maa di ku tooi niŋ. Maa ni yɛli shɛm maa ka lahi nyɛ m mini a daalikauli. M mini a daalikauli n-nyɛ m mi di yɛn nyɛla sikiriti m mini a sunsuuni. Why? Yaa n yaɣisi li. I'm not ready now. Paɣa n sɔŋ n sisters maa zaa sa bɛ zaa niŋla nimmohi ni bɛ zaŋ bɛ mini ŋun beni chaŋ ti wari taba. So n ni yɛli ma a yi bi wum ma ŋun ŋuna vi ka yɛn di maa paɣa n sɔŋ A gba ku mi li mi. You know I'm not ready. I know, n mi amaa din nyɛ shɛm m-bala. A ku paɣila soli ka niŋ tima kamani dee maa yɛliya ni a mali yurilim ti ma pam. So a wuhiri ma mi yurilim shɛli a ni mali maa. Chɛ ka n nya li zuɣu. N tɛha ni ti mi niriba buɣisi shɛm m-bala. When? When? Monday. Monday. Just this coming Monday. No problem. I love you. A mini a bi zuɣu a viɛli pam boo. A mi naan chaŋ m ba sani, m ba malila pini shɛli ni ti a, m mi n-yɛl a li. A yurilim ka n ku saɣi pii ti ma, amaa di gba pa taali. I love you. Togoli. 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 Wazu yɛ zala la kpila kpila nima. Oi, shege ka yoma. Ari shege ka ni. No fuck around, no bag of wire. Oh. Now so I so try, try. Man, under the nyasa ni man. Allaha. Now so 1 2 3 ka murder. Achimo. Ka murder murder. Achimo. Achimo ba yon we. Mm. Oh, my only fine boy. Mm. Ibrahim Muhammad Dapala. Chiba. Yep, drip. Ka tuara. Yɔri, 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 Adu gale. Abba. Ida to ka los ni ku en chana kom yuma. To asan ku kan. Amma ban niŋ zaaha tiri nuuni ka bi dira. dira. Ko chana taw ma. Mm. To nyin nye taw ma baba mi. Ai. Nyam swag. Chibo. Oh, baby, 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 I don't be shaka. I don't be shaka. I'm sick of mora. Okay, no, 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 I mean. Yɔri, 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 yɔri. Where you dey? Free food dey o. Free food? For where? The joy is coming. Dice biela te gbaninye money. Sana kumi suni go be sani. Ka pasa da vela ngo bonde mahoni. Sorry. Abola heaven ka je nachi. The number safe for ye kati. Abu tile ka chi suna nang party. Tinyele ka wula de kusati. With the pass the hookah. Makayara ma abi misuka. I'm blocking chance no hookah. Yɔri, yɔri, yɔri. Ka tuara. Oi, awuya. Mama for smile, that be the plan. Getting money and living my life. Yɔri, Juju yɔri, no go yɔri. work 'cause Ka God tuara. be man. Cause I believe I will die, but to die young is a lie. And my belief for God is high, and I'm winning till my time. Joy is coming, joy is coming, joy is coming. Yɔri, yɔri. Joy is coming, Yɔri, yɔri. joy is coming, joy is coming, joy is coming, joy is coming. Ka tuara. Oi, awuya. Saɣa maa mi bala. Oi. A bila kɔɣu dundoŋ ko pala wa tiligi zɔri ku di toli a bila kɔɣu kurugu toli tonton je awuya. Baby. Baby, baby. Baby, baby. Siti siti. Baby, arfun chana va ma belur man zanna. Gbolo malo sale. Jesus! AKA malur malur gbolo gbolo sale. Gbolo malo sale. Ni Jack Sparrow senior, ka o di saɣakpulli ni salinvɔɣu. Ashee ʒiri, ashee gate 2 puɣi naba ni. Yay, Ni Carlos Entertainment nyurila kom o guy maa sani. Nyaŋ zuɣu ni di Ashee taara bu bo. gbahira. Ah, gbolo malo sale. Yɛlila mi yɛla o. Doo maa mi ŋmanila gbuluɣu. Gbolo malo sale. Zab ʒehi lan yi dana ka o shiri ŋmani gbuluɣu ka di dii niŋ ni gbuluɣu gbuluɣu maluɣu sali. Maki bona Amu bolo malo kpakpa sale. nyɛla fɛɛma. Ajinjama never bamba kabin. Ayo. Eh, Chemi, o mi Zab soya. ʒehi lan yi Ah, dana. gbolo malo sale. Ni Jack Sparrow senior ashee puɣi Chema naba la ni. ran bimba mama mi kunya kunya ki. Eh, gbuluɣu maluɣu sali. Zab ʒehi lan yi dana. Yamma zan zuɣu. Nina mɔhi ka ko kpe kɔha. Ayo, gbuluɣu maluɣu sali. Gbolo malo sale. Chemi ya. Saŋa ni gbuluɣu. Anaba ajinjama never bamba kabin. Bebe bebe. Alla yuati yuati. Yɔri, yɔri, yɔri. Ma Carlos nim ban min la irin. Ba ba mi. Ba yɛla ya ya yɛla du kom maa. Do kunya shamba. Chemi ya. Naa zo ʒiri gbuluɣu. Saŋa ni gbuluɣu. Eh, zab ʒehi lan yi dana. Omi ma la inaba kpatab ka Ni siata. Carlos nyura kom ashee ʒiri. Inaba kpatab ka lupa sha. Ashee Saŋa gbuluɣu. waabu bu ŋmani gbuni Zab ʒehi lan yi dana. Yamma zan zuɣu. N suhu gbaagi ka n taamba taamba n taamba du. Dahin shɛli ni yɛn nya yi daa mali shoo ka a yina ti ti puuni lala bindali maa hali ni zuŋɔ n kuli yaŋ n bi tooi dira n ku yɛn di di ŋmanila a zala n suhu ni n yɛn nyu di ŋmanila a bela kom maa ni ka m mɔmmo hali li zuŋɔ ka ti ku yɛli n paagi a na a di biɛla maa ni n ti che ka a baŋ ni n suhu gbaagi. Stop that. Harun! Harun. Ko ka a yɛn niŋ maa? Haruna a yi ku ma mi. Upon all love shɛli ni mali tiri a maa zaa, zuŋɔ ka a yɛn niŋ maa, to ni chaŋ ti kum maa. Sali yi ku tumdi sarigira di tuui ka ni tooi chaŋ kpaŋ. A mali paɣ suŋ ka bi gbubi binyɛra din fa o nuu. Biɛɣu kam kum ti darigiri ka so ku tooi nya a nintam. N-doli saha kama ka a kabiri n so ŋuna n-yɛn zooi mi. Searching for love in a world, it be you and me I can find. Ni niŋ din viɛla ka a nini bi tiɣira n-yɛn fooi mi. My heart desire, yeah, yeah, zuɣu ka kum di nintam. Amaa yi ti kani a niŋ loli tim ka gba zaa kuhi mi, domin shii saha shɛli a ni kumdi faara. Mina biyo, laɣifu ni kankan doola, yura biyo, a lihi baaba ni mani ka bɛ koora, yura biyo, amaa laɣifu ni kankan doola, yura biyo. Bɛ suhuri yura yi tum taali, niŋ ma niya yi tum taali. I know without you, I can kill myself. I'm sorry, I'm sorry. A yɛn nyini ninvuɣ biɛɣu n-nya. Let today be your first and last. Nya ka a ti nya ma, ka niŋ ka a mi ma. A nya n diri kɔŋsi binshɛɣu boo? A nya ŋun ʒiya ŋɔ? Ŋuni n-nyɛ n dunia yili salima? Ŋuni n-nyɛ n dunia yili malaika? Ŋuni n-nyɛ n dunia yili Naawuni? A ŋun ʒiya ŋɔ ni tooi ku n-tuzo paɣ o zuɣu? Ni tooi je m ma nyɛvili bia ŋɔ zuɣu? Ni tooi ku m ba dɔɣira o zuɣu? O lurila o zuɣu saɣiya ni tooi ku m ma? Waɣa ni tooi ti ma Chani yi duu ŋɔ niŋ zoma chama niŋ bihi hali niŋ zoma. Oh baby, I'm sorry. A ni trust ma shɛm maa, maa ka n gba trust a. Harun, m malila suhupiɛlli lahabali shɛli ni n-ti a. Harun, a dandali n-zaŋ a mi chaŋ ka a ti ku m maa. Ti mi yi chaŋ, ti yi chaŋ ti puhi o naai, o malila pini shɛli ni ti a pini titali. Bɛ mi suwa tandali bɛ mi kanna. No problem. Zɛ, dim suɣuri, chɛli ka a bi kɔhi taali pɔŋɔ. A bi paɣa m-bala. Di bi tu ni a mini o mali zabili, di zuɣu ka ti zaŋ o na ti timdi sandaani maa. Yim zabili maa yɛla ni. Ni o zaŋla kaadi kɔna ni a ti chɛ o taali paŋ o ni a bia paɣa m-bala ni a chɛl o taali lala ka bihi kpiri bi yɛra naa. A nya di ti ni pari paɣaba sori maa shɛba beni di polo malila tim ka ti pari o sori maa a yɛn tɛhila a ni bɔri shɛli ka o jɛli ka a pa o zuɣu n-ti zo paɣa nyaa To amaa a yi tili nima bia ŋɔ zuɣu ni pa ti paai suɣu. O ni ku chɛ ka a bi ko taali zuɣu, o ku chɛ o taali bia. Shee je n-nyɛ bia. Eh, pa n chɛ o taali yaa. Ŋɔ ma, ma n la ka jilima, n la ka jilima ya ŋɔ. Nyama, hali ni daa dan yo dam gba zam. N ku tooi chaŋ luɣ shɛli. Di pa nan nan duliya, kudɔŋ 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 kudɔŋ, kɔŋ kɔŋ kuliya, left to left, left to left, side covers, Nandaŋ zuliya yuli n ka yɔŋɔ ka ka sheeja ŋɔ bi booni ma kpɛtiya ni ni n chɛli lala sheeja ŋɔ taali. Di ku pa kudɔŋ kudɔŋ kɔŋko kuliya na lɛb to lɛb ka bi ka bi mali boori ma yiŋɔ yina mi yɛlɔ ni o chaŋ ti yɛ bi shɛba ban boori maa ni bi chɛlli din bɛ ma laa yɛltɔɣili maa puuni hali n kɔma maabu bia ŋɔ o daa ti tuma mi ni n vibrate ka na kɔhi yin yaa yɛn gɔhi na kɔhi waa yin yaa yɛn gɔhi na kɔhi waa maa na du yin yaa maa daa gɔhi na kɔhi waa maa gula n daa nyɛli ka yɛn ni chɛ bia ŋɔ tahi to yim di yɛla ni maa niŋdi maa chɛ ko bole ba a nyɛ bia ŋɔ shɛm bɔkɔ bi niŋ bɔ ka bia ŋɔ bi niŋ shi yɛ nyɛ bia Ninkurugu bi niŋ ni a niŋdi binshɛɣu maa. Kana a yɛn fa man bɛ o. Lemiya. Lemiya bia ŋɔ niŋdi binshɛɣu. O bali ni di ka lan baɣa hali. O bali ni man maa. O bali ni man maa. O bali ni. O bali ni man maa. O bali ni man shɛm ŋɔ maa. Bali na mɔɣɔ. Bali na de shɛm ŋɔ. Bali na mɔɣɔ. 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 Bala ka bia niŋ shɛm ŋɔ. N bo a shee pam. N kola a bɛn ti ni kana yiŋa a kani wula? Hmm? Ni n beni nti nyari a ka a faari ʒiindi ŋ-ŋɔ maa bee ka a faari chani ŋ-ŋɔ bee ka n kolira ka a bi pikira. N suhu bi baligira, n suhu saɣindimi wula di lee tahili? Nyɛlim maa. M bi lan deserve ni m be dunia. N chanimi ni n ti ku m maŋ. Wula? Ni ku m maŋa ka a na be alive dinsi ni m be dunia ka a lan kani. Yaa n gari ma. Kamaa wula yaa? Girls ŋun yɛli ni o bɔri ma niŋ ka yes ni mi ka no. Ni o ni ku zaya shɛm ni o ni bɔri shɛli ni dini n-yɛn nyɛ. Ya polo girls wula n-nyɛ o? Ya polo ka o be? Ka di nyami ni o ba n-yɛli ni o zaŋ n doo na ni ka o boyfriend disappoint ni o mi ni leei dunia zaa maa ni man ku o tooi so ni mi ka n ni yɛn yɛli shɛm. Ni ni bi saɣi ni o yɛn ku ma mi ka ku ni laɣiri bi so maa. N mi bi bɔri ni a kpi. Ka bɛ zani nimaani ka yɛli ma, Ni o yi ku a, ni o yi ŋmahi a la gilagila ni ka buri di a. Harun, wula ka biɛri maa di chɛ ka m ba ŋɔ? A ku tooi ba ŋɔ. Biɛri maa niŋ poison pam. O gari acid tooni. Harun. Di zuɣu chɛ a ni chaŋ. Di chɛ. Man gba nyɛla ŋun yuua. N yuua gari n nyɛvili. N yuua gari n suhu. N yuua gari n dunia yɛlli kam. Wuhi ma lala girl maa ka n zabi n yurilim zuɣu. Wuhi ma lala girl maa ka n zabi ni bɔri binshɛɣu zuɣu. N suhu yu a pam. A nyɛla n suhu ni tabi binshɛɣu bee a nyɛla n ʒim, a nyɛla ko shɛli din zɔri n niŋgbuna ni. Di bi simsi ni n chɛ a baŋ lala girl maa. O yɛli ni o ni ku a, ka tom ti ma date shɛli gba o ni yɛn ku a. Harun, chɛ ka man baŋ lala girl maa. O ni yɛli ni n ku ma maa, ka man daŋ o. Latifa, n sista, can't believe this. Latifa mini Latifa yi tab pam. N mini o mabiligu maa di mali yaa pam. O ku saɣi yɛli lala. A business ni. Hali n yɛl o mi ni nyini ka o yɛli ma ni o bi kaya. Ni din nyɛ nyini ni dini n-di yɛn niŋ o tuun ma jia. Ni hali din di nyɛ o ma ni o di yɛn niŋ li mi ni ka bi di vi. Ni bi ti di yɛri ni nyini ni man nyɛ ŋuna o ni ku a ni normal m-bala. Ni o yɛn ŋmahi a mi gilagila. Ni o yɛn chami ka a baŋ ni kaman o mali hankali gari. Latifa yɛli lala ŋuna n nyɛla ŋun yɛn di Latifa nyɛvili. Latifa yɛli lala ŋuna n nyɛla ŋun yɛn zaŋ o dunia yili yihibu. O yɛn ni o yɛn dila nyɛvili asibiri dali. Man Fazila n nyɛla ŋun yɛn di Latifa nyɛvili alizumba dali. Latifa! Ni chɛ ka Latifa baŋ. Amaa. Ni ŋun ku gar o nuu, n nyɛla ŋun yɛn di o nyɛvili, n nyɛla ŋun yɛn yihi o dunia pɔi ka asibiri dali naan paagi. Amaa paɣa n suɣili o, a ni chaŋ nyin di chɛ o baŋ ni n yɛli a ni binshɛɣu bee nyin di ku chɛ o ku baŋ na kaman a ku baŋ binshɛɣu n-jɛbi vuri. Harun, a yurilim zuɣu ni tooi niŋ kam. Harun, a zuɣu. Harun, dahin shɛli Latifa yi ti kana a sani, nyin koolim ma kaman Fadila ka kana ti tum n nam tuma ka chaŋ. Ai dilan nyɛ mala ai ka bo mi nyɛ ma. Bo pila ka dir shɛm. Bɛ ŋɔ nyɛ dilan nyɛ mala. Di ŋɔ ŋɔ nyɛ koyi ma di ŋɔ na pa nyɛ ŋɔ si. Ai. Eh di yɛ ni mani. Saŋa ni gbulluɣu. Eh a mi bɔra sawaba gbulluɣu. Nta bo mi ma wo. Ma ba mi. Ah ah wula. Eh gbulluɣu part 1 and 2 and 3. Zili jahangan gbunna sa. Ka gbulluɣu ʒee bɛ sunsuuni. Eh afa. Ya nyɛ. Nyɛma pansoro. Kaman a mi ninvuɣu so ŋun nyɛma o. Bee yɛtɔɣa bo ka ma mini tini chana ka a diri ma. Dema. Gbulluɣu piɛlli gbulluɣu ʒee ni gbulluɣu sabinli. Dema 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 dema. N bɔri na baŋ a niŋdi ni n pun doli ni kaman like n suiti tuzo paɣa nya bee tuzoro nya bee irin yɛtɔɣa shɛli. A na kuli biɛla ka paɣa ka. Mani mani ka kpaŋ zaa. Ŋun ka niŋ kom. Ma ka niŋ kom che. N sahi zai. N ka alaafee bo bee bo yɛtɔɣa yoli A bi mi o. Ma ki zaŋ iya niŋ kom che. Nyama. Bee bi gumo. Bo ka a niŋdi ma. Ba ko bi niŋ. Nyama. Ti mai bee bi gumo. A nya man ni kpuɣim paɣa ŋɔ yaa. Gumo bee bi. Man ni kpuɣim daa paɣa ŋɔ. Man pa di tim pam. Di zuɣu ŋun yɛn bu ma la n ka tam A di tim man dimi ka nuhi loya. A na ni nya ta paɣa shɛli. Pɔŋ pɔŋ daa shiri ka salim vaɣa yaa di nyɛli. Wai bro bro ʒiri ka a ŋmari ma. Gumu kosi bali lana. Ha gumu kosi bali lana. A nya man ni bo n wundabili ŋɔ ka n wundabili ŋɔ ku chɛ ka a bu ma. Wait, what are you telling me? Hmm? Oh, Charlie. Baby, chemoni. Nora, hi. Nora, hi. Nora, hi. Vamia. Oh, la. Hey. N mi binshɛɣu ti ni ʒiya ŋɔ maa n kpalim suhirila Naawuni yaa yi Naawuni zaŋ ti zaaha ŋɔ nyɛ viɛnyɛla tani dama mi zaa mi a tani dali binshɛɣu din yɛn niŋ boo to naan zaŋ ti nyɛ viɛnyɛla. M ma, dunia zimsi. Toma shakanna ka bɛ naan yɛn nyɛra tuuma Toma di bi galim Ti nyarila taba lari niŋdi taba Amaa ka ti suhuri ni daadaai Ti kuriganim nyaasim viɛla Amaa ka di puuni yaayaai A kpee yi di ja Ti gunali ni ʒiriʒiri ka o yɛn zaŋ dola Ai, ai, ai. Ka wai dola dimli a ka a yɛn niŋ shɛm fai Chai ka tam ni dunia ŋɔ nyɛla ti ni kpe ya di nyɛla din yɛn naai Ti je taba we know they love one another hey. Ama bia yi nyɛ din ma nyin ŋuna wa bu bɔri ni di paaga Amaa daliri biɛɣu yi neei sɔŋ ka n ni tooi guuli Ti nyuri jookpe ti malila taba niŋdi kuraya kuraya O yi tum garagara ya nyɛla ŋun yɛli ni di nyamaya nyamaya. It's Joel on the beat. Ban daa tɛhiri ma ka m bi tɛhiri ba zuŋɔ ti yuli m mini ba. A nini ni tiri shɛba maa zaa ma chairman ka bɛ save n namba. N Duuma yi tumdi o tuma ka di niŋdi ya lahiʒibu gba. Ban jɛma la zaa yuma ka di yaa zabiri n-dim. A sheela wumsiri ni nyɛ shɛli dɔɣiri ku tooi nyaando di pirigili gba. Di biɛɣu maa neegi ka saa maa luri na m-bo di yiɣisiri ba. Di yɛ ninkurigu ni nyɛ shɛli bibil ku tooi nya hal o yi du tia gba. N din ka n deegi ka shii ku ku suwa mɔri ka m piriga. Suhumu n-deegi a dinni, dama man gba yi suhilo ka n zaŋ deegi n dinni. Suhumu n-deegi a dinni. Dama man gba yi suɣulo ka n zaŋ deegi n dini. Bɛ yuli shɛm Naawuni tuma ni yi tibi ŋɔ ma yaa vihigu be di ni. N chani mi doli na naa gba zuɣu di zuɣu yi tibi ŋɔ ma yaa vihigu be di ni. Bɛ yɛn zaŋ la so zali n daashee ka di nyaŋ ba ka bɛ chɛ. Bɛ di yɛn boli ma la yoli ka n zaɣisi ka di bɔbi ba ka bɛ tuuri ma. N fa n nya ka a wum ka bɛ tuuri ma, shini ka yuli m ba ka bɛ tuuri ma, chɛ a bi tuuri ma. Ka ti zoora domin bɛ yɛri liiga daridarije, daridarije. Bɛ yɛri liiga daridarije, daridarije. Basar covers. Basar covers. Nandan duliya. Kudon kudon kulon kulon kon kon kuliya. Left to left. Nandan duliya. Kudon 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 kon kon kuliya. Basar covers. Basar covers. Nandan duliya. Kudon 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 kon kon kuliya. Nandan duliya. Kudon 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 kon kon kuliya. Nandan duliya. Kudon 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 kon kon kuliya. Why left left. N tuuni dini ŋɔ ka n bɔra. Kalpana. Ka dina din yiini maa. Nandan duliya. Kudon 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 kon kon kuliya. Nandan duliya. Wuma a bi siɣi a yaanima. Kulon kudon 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 kon kon kuliya. A bi siɣi a yab bisuŋ. A bi siɣi a yab nyoligu lunaa. A bi siɣi a yab banvim lunaa. A bi siɣi a yab dakpɛm lunaa. A bi siɣi a yab saɣinirigi lunaa. Nandan duliya. Damni tiŋgbani ni Kudon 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 kon kon kuliya. Damni miri a kai. Nandan duliya. Ŋun bɔri ka a sinda kam bi tima mi. Kɛli ŋun bɔri ka a sinda kam bi tima mi. Basar covers. Basar covers. Basar covers. That's why we are here. Paɣaba puuni tadibu, paɣaba puuni salima, paɣaba salima. N tɛha paɣaba puuni a nama m-paai. Viɛlim maa benimi ka a tooi mali chihigaligili. Guli be paɣa ni ka pooga. By the way, n tɛha surprise shɛli ni yɛn niŋ zaŋ a mi yɛn ti surprise a ŋɔ. Dunia biɛhigu ni ku beni life puuni, tɛha n gba ni ku niŋ binshɛɣu maa. By the way, I'm assuring you, ti zaŋ chaŋ ti wuɣi m ba o. Chi, zaɣ bili n-nyɛ li. Wow! Di zuɣu ka m bɔra baa. N ni ti za a sani ti tɔŋ bili n-nya. Baa n lahi paligi la a zuɣu pahi, n zaŋla gbaŋ shɛli pa a nini ni di pɔbigi li shee a ti paai yiŋa. Promise ma ni a ku pɔbi. I promise. Are you sure? I'm very sure. Are you sure? Yes,